Famia, pa tambe henter su omgeving, dus tur loke ta rondó di dje. Dor ku e tin su propio responsabilidat, e tin ku sòru pa su kas ta na òrdu. Kiko mi ke men ku na òrdu? Na òrdu nifiká ku tur loke ku ta lòs, ku por bula bai ku bientu, mester wòrdu wardá Bo ta na un kaminda ku e no por bula bai. Si bo laga e tereno sin hasi e ruim op ku mi ta kaba splika di dje ei, por trese kuné ku algu por bula bai i krea òf krea problema pa bisiña i pa otronan. Sòru pa den bo kurá bo bestianan di kas Wòrdu bo ta paden, dus no pafó pasobra di un awa un kantidat di awaseru i ku mal tempu ku bo bestia ta pafó ta mal bida so e ta pasa. Bo men tene kuenta ku e aspekto ei. Tin pregunta ta bin kada bes si e kas tin por ehèmpel e porta ta sera bon e bentana ta sera bon kiko tin ku hasi? Masha simpel. Por skroefnan sera. Ke men di no warda e momento yega anto pensa ku durante di e mal tempu bo ta drecha kas. No, bo ta drech'é adelantá. Adelantá ta nifiká ku bo ta kuminsá hasi e preparashonnan awe i mañan promé ku djodosor, promé ku e kuminsá sinti e efektonan di e tormento tropikal. Pero pa den kas tambe tin ku hasi sierto ehersisio. Kiko mi ke men ku hasi sierto ehersisio? Tur hende mester sòru pa tin sufisiente awa den kas, kuminda den kas, sòru por ehèmpel pa si bo tin sierto medikamento nan ta serka di bo i bon protehá, bo papelnan ofisial sòru pa nan no muha pasobra bo mester di nan. Den un momento di urgencia bo mester bo documentonan por ta hasta den un caso cu algo a sosode bo tin cu biaha bay pafo, sòru pa bo documentonan tur ta proteha. Sòru pa bo tin flashlight na cas. Dicon? Coriente por cay afo debí di awa, debí di kortsluiting, coriente por cay afo, anto bo tin cu keda si ku di un of otro forma ku bo tin un klaridat den bo kas pa bo mira kiko ta pasando. Konforme informashonnan sientífiko ta bisa tambe ora di un sierto kalamidat tambe wak pa bo ta bai den e espasio mas chikitu ku tin. No bai por ehèmpel den e sala pero bai den un espasio mas chikitu ku bo tin ku ta mas mihó protehá. Esaki ta gewoon un tip Konseho ku nos por duna pa tur hende tene kuenta kuné. Tin sierto persona ta puntra ku ta importante pa buska kuminda pa henter siman. Nos no ta kere ku esei ta nesesario. Òf tin ku yena gasolin tin bai ku barí di gasolin kas pasobra e próksimo simannan tin gasolin. Nos no ta kere ku esei ta nesesario. Ku otro palabra, nos no ta kere ku nos mester krea un situashon di pániko. Lokual sí nos mester hasi pa prepará pa djarason i djaweps nos por biba i tin tur nos rekursonan ku nos mester di un manera huntu ku nos e ora ku bo mester di dje pa bo por hasi bon uso di dje. Tin sierto kuranan na Boneiru ta será ku blòki, anto e ta bira manera un sorto di regenbak. E kurá ta yena ku awa, yena ku awa. Si ta posibel, bora rants di e kurá pa e awa ku ta dimas den bo kurá pa e kore bai. Pasobra si e awa sigui subi, kiko ta sosodé? E ta yena bo kas. Anto di tambe nos tin un otro problema. I meni nos ke hasi tambe un apelashon riba henter e komunidat pa yuda otro e dianan aki. Yuda otro pa drecha kurá, yuda otro si tin otro nesesidat pa den e kas, na e kas mes, etsetera, òf na dak, yuda otro. Ban demostrá ku nos ta un pueblo di union. Ban demostrá ku ora tin mester ku nos ta dispuesto pa yuda otro. E ta sumamente importante. Un kos tambe ku ta sosodé. A base mi eksperensia na Boneiru, ora ku tin mal tempu, tin sierto hende ta sali fo'i nan kas den nan outo òf den nan kachipin, nan ta kore rònt wak kon e ambiente ta. Shonnan, esaki no ta ambiente. E kos aki por ta un peliger pa bo i pa otro. P'esei nos ta keda enfatisá keda kas. Laga pafó pa esunnan ku ta esunnan yamá pa duna e ayudo nesesario. Por ehèmpel, kuerpo di bombero, hendenan di gobièrnu ku ta pasa kontrolá wak web por ehèmpel, un pal di lus a kai. Asina por sigui menshoná hopi ehèmpel, ta p'esei nos ta keda buta énfasis pa keda mas tantu ku ta posibel kas. No be hasi ku e kaweta riba kaya. Si tin hopi awa den kaminda tambe kòrda ku bo no ta mira e kaya i si tin burakunan den kaminda bo por okashoná aksidente i bo ta forma un peliger pa bo mes. Dus e énfasis ku nos ke buta ta pa safety first, protehá bo mes i protehá otronan. Nos a papia hopi di e parti di e kas, e hende, kiko mester tin na kas. Nos ke hasi un yamada tambe riba tur piskadónan ku tin boto na laman etsetera pa ku ta boto chikitu saka bo boto for di laman bo tene un kaminda safe. Botonan mas grandi por bai na un di e dos marinanan, por ehèmpel nos tin na Harbor Village, nos tin tambe na Plaza, òf yatenan por ehèmpel ku ta mará den Bahia i Kralendijk, eseinan lo por bai ankra òf mara por ehèmpel pabou di Klein Boneiru pa evitá daño. No laga e momento pasa pa bo disidí di tuma akshon. Tuma akshon adelantá pa evitá problema. Nos ke atvertí tambe tur esunnan ku ta biba na kosta di sùit di Boneiru, ke men di airport bai sùit. Tene kuenta ku e parti ta un parti hopi plano i nos a kaba splika kaba ku ta bin bastante awaseru. Ta nifiká ku sierto parti di e edifisionan por bai kai bou di awa. Òf ku ola a subi por ehèmpel un meter òf un meter i mei ku ta bai krea daño na kosta di sùit òf daño na kasnan ku ta situá na kosta di sùit. Por resultá e ora ei ku por ehèmpel pa eks motibu tin baranka den kaminda òf tin rama, tin opstrukshon den kaminda, ku esunnan ku ta ofresé e ayudo no por yega kaminda e hende ku ta nesesitá ta. Nos ta supliká tambe tur esunnan ku ta sinti ku ta miñonnan bandoná e área te ora ku situashon normalisá, por fabor hasi esei. Nan ta bisa na hulandes een gewaarschuwd persoon telt voor twee. Dus tene kuenta ku parti sùit di Boneiru por krea sierto problemanan pa motibu ku e isla ta relativamente abou parti sùit di Boneiru. Algu otro parti sùit di Boneiru ku mester tene kuenta kuné, nos no ke pa hendenan bai kitesurf e dianan aki. Pasobra tin hende ke men bientu, velosidat di bientu haltu, awor nos se bai hasi sierto triki ku normalmente nos por hasi. Shonnan, nos no ta para responsabel pa ningun hende. Ta p'esei nos hasi un yamada tur esunnan ku ta kere ku awor aki ta e momentu pa bai kitesurfing, nos ta bisa nan sosegá bo kurpa trankil, laga e tempu òf e tormenta tropikal aki pasa, despues bo por ehersé bo ramo di deporte na un manera responsabel. Banda di esei tin tambe Otro asuntunan ku nos ke bota énfasis riba dje. Por sosodé, manera mi menshoná kaba, ku koriente ta kai afó. Si koriente kai afó ta nifiká ku tin sierto aparatonan riba e isla akí ku no ta bai traha. Ke men si bo tin bo telefòn, kòrda karg'é pa e dianan aki bo por keda den kontakto. Kòrda tambe si si tin awa a drenta, por ehèmpel den bo èrko òf aparatonan elèktriko, kòrda tin ku saka e stèkernan pa evitá kòrsluiting. Sa sosodé, por ehèmpel, par di aña pasá na Sint Maarten personan ku ta kòrda ku tin hendenan a keda sin saka e koriente, tin sierto kòrsluiting tuma lugá ku kasnan durante e tempu e orkan e kasnan a pega na kandela. Dus pa bo propio bienestar tene kuenta ku tur kos ku por sosodé pa bo ta prepará. Un hende prepará, un tio di dimi semper bisa, un hende prepará, un hende ku sa kos ta konta pa dos. E gruponan ku ta duna ayudo Nos a risibí diferente petishon kaba kuenti pa yena saku ku santu. Un supliká na tur esnan ku sa ku nan lo bai tin nesesidat di saku i santu, purba moda bo mes di yena bo saku ku bo santu bo ta nan kla. Pasobra e empleadonan públiko i grupo di òf kuerpo di bombero tambe ta bezig ta yena e sakunan ku santu i ta prepará pa e momentu òf ku algu sosodé pa nan tin sufisiente saku yená ku santu. No warda e asuntu aki koe bo di sorpresa. Dus purba modo di kooperá i yuda mas tantu ku ta posibel. Gobièrnu a laga limpia rooi, kanalnan último dianan aki pa asina e awa pasa, e fluho di awa pasa mas fásil pa bai laman, pero por sosodé ku por ehèmpel pa ekis motibu un kanal a festòp. Lo tin ku usa ora ei mashinnan pisá pa limpia e shushi pa asina e fluho di awa por pasa. Si un hende ke yuda, pasobra semper Tin hende tin e boluntat, e deseo tambe pa yuda otronan ku nan mega den problema. Por fabor, take care di bo mes si promé. No sali pa yuda otro siendo ku bo mes, por ehèmpel, tin problemanan òf ku bo pia òf ku bo man. Kimen bo ta krea, bo ke bai yuda un otro, pero bo mes ta bira víktima. Dus, bo propio siguridat promé i despues bo ta wak pa yuda otronan. E grupo di bombero a hasi nan preparashon kaba interno pa asina nan ta prepará pa tur kos ku por surgi e dianan ku ta bini aki. Banda di esei, mi ke buta énfasis tambe riba e parti di lak. Lak bei ta un parti tambe plat. Ta nifiká si olanan subi, e parti ei tambe ta bai bou awa. Kibera esunnan ku tin Boto den área di lak tambe wak bo buta esei na seku pa protehá bo materialnan. Pero esunnan ku ta hospedá òf keda den e kasitanan na lak tambe tene kuenta ku por surgi momentunan ku di peliger den e kasnan. Kos ku a pasa un par di aña pasá tambe tin e bar por ehèmpel parti sùit a bai por kompleto i asina ta tin mas de kasitanan ku a bai por kompleto. Pero ta un grupo tambe mi ke pidi komunidat pa duna atenshon spesial na nan. Ta hendenan ku ta biba den área di kunuku. Tin diferente kunuku ku eigenlik e kasita ku hende ta biba den dje no ta resistente pa un velosidat di bientu di shen kilometer pa ora. Aserká boso familiarnan, roga nan, pidi nan pa un òf dos dia nan haña un dak riba nan kabes ku ta mas safe ku den e kasitanan ku nan ta biba na kunuku. Pasobra tin situashonnan ku ora mi mes. kore riba e isla aki ta konstatá ku hepa si algu pasa un bientu mes di 50 kilometer pa ora e kasita ei no ta resistí e bientu ei. Dus tene kuenta ku henter di nos henter nos poblashon. Por bin preguntanan aki ratu, esaki mi ke adelantá riba dje, por bin preguntanan aki ratu over ku tin skol e dianan aki. Sí, tin skol. Nos por tuma un desishon over ku tin skol djaweps mañan mainta. Pasobra nos ta vigilando e situashon djaserka. I awe tardi pa sinkor nos lo haña un otro update kon e situashon ta desaroyá. Ta p'esei komo esnan responsabel i ke informá di un manera obyektivo i kompleto nos komunidat ku mañan nos lo buta un konferensia di prensa pa duna tambe e último update pa asina nos e informashon ku nos ta duna ta kuadra tambe ku loke nos ta risibí. Tin hopi fuente kaminda informashon ta drenta. Nos aki na Boneiru ta sigui e informashon ku nos ta risibí di KNMI. Esei ta nos fuente kaminda nos ta risibí informashonnan relashoná ku mal tempu. I pa nos esei ta e informashon ku nos ta haña ophetivo, kompleto i algu otro ta tambe ta ku awor ku e sistema ta drentando e mar Caribe, awor nos mester bai vigil'é mas djaserka. Pasobra promé e tabata den mar Atlántico, awor la drenta poko poko e mar Caribe. Mañan den curso di dia nos a plania algun encuentro tambe mas. Nos lo tin mañan mainta un encuentro cu EBT, cu ta e Eilandelijke Beleidsteam, cu ta caminda e decisionnan tin cu tuma lugar y nos tin tambe ESF, cu ta otro team cu ta duna nos mas tanto conseho kiko lo por haci, anto den e Eilandelijk Beleidsteam nos ta tuma decision. E decisionnan cu nos ta tuma pa evita tur speculacion ta nos ta tum'e integral, ta nifica cu nos tur ta sinta intercambia di idea y despues finalmente ta tuma e decision cu nos ta kere cu esey ta e miyon decision cu nos por tuma. Durante di e mal tempu cu nos ta verwacht, nos ke Tambe pa hasi un apelashon n'esunnan ku ta disponé di internet, kòrda ku nos tin nos Facebook kaminda bo por haña informashon, nos tin nos wèpsait kaminda bo por haña informashon i nos lo trata mas tantu ku ta posibel e dianan aki, dus awe, mañan i djaweps pa sigui duna informashon. Awor aki mi ke bai kòrtiku den e parti despues di orkan òf despues di e tormenta tropikal. Hopi bia ta sosodé mirando e kantidat di awa ku nos ta ferwagt riba e isla ku nos ta tin molèsta di awa. Ke men mester tin bai rekuperá, mester bai drecha, mester mehorá kosnan ku haña daño. Pero no ta esei so. Si nos laga awa tambe para, Despues nos tin otro tipo di problema. Nos tin dengue, problema ora ku dengue, chikungunya. Nos tur e kosnan ei tambe nos ke pidi e pueblo pa e ta alerta. Paso e tormento pasa, pero no nifiká ku e problema a pasa. Ke nos tene kuenta tambe, nos ta prepará e komunidat promé ku e tormenta, nos ta prepar'é pa durante e tormenta, pero nos ta prepar'é tambe pa despues di e tormenta. Mal tempu por trese kuné tambe ku. ku sierto hendenan ke tuma rienda den nan propio man, ke bai hasi sierto kosnan ku nan sa ku tòg no tin mag. Un apelashon laga nos hasi bon uso di nos sentido síviko i trata nos mes komo siudadanonan ehemplar. Esei ta nifiká kooperá ku otro, yuda otro, sostené otro i si bo ta ripará tambe ku bo mes no por yuda, aki rato lo duna tambe e numbernan di e instansianan ku bo por bèl kaminda e ora ei nan por manda ayudo pa yuda bo ora bo ta den nesesidat. Esei ta e parti di introdukshon di mi banda. Danki Gezag. Mi ta pasa palabra awor pa Christopher Frans ku ta koordinadó di desaster ku lo tambe duna algu di informashon. Bon tardi. Danki Netty. Mi nomber ta Christopher Frans. Mi ta koordinadó di desaster i nos a bin ta plania pa e mal tempu ku ta na kaminda. Manera gezaghebber interino a indiká kaba, e ta lo ta un parse ku ta bai ta un tormenta tropikal i el a indiká kaba kiko tur nos por spera den transkurso di mañan i pa djaweps. Banda di loke ku nos gezaghebber interino a indiká kaba, mi kier a bisa primeramente ku nos tin un app, un aplikatie ku yama Desaster Prep Bonaire, ke men Desaster Prep Bonaire. Bo por hañ'é via Google Play i iTunes Store. Servisio di Komunikashon lo publiká esaki tambe mas aki ratu. I via di e aplikashon aki nos por komuniká ku pueblo tambe si tin un último desaroyo e ora lo bo haña un mensahe. E ora ei bo por download e. E ta gratis tambe. I riba dje tambe bo ta haña diferente tipo di kalamidat ku nos tin, por ehèmpel esun di mal tempu i kon bo mes por prepará i kon nos komo organisashon òf komo gobièrnu tambe ta prepará nos mes. Ya, ku e tim di desaster nos a kuminsá Calentá na modo di papia desde ayera, ki ta e ultimo informacionnan cu nos tin. Esai ta conforme nos plan di 72 ora prome cu un mal tempo yega nos tin cu cuminsa activa. Awe tambe ta tin informacion pa cu EBT y awe tardi nos como team di ESF cu ta esun cu ta sostene tur e e diferente servicionan pa loke ta trata momento cu tin calamidad. Nos ta sinta betar pa nos sigui feedback cu otro unda nos ta y kico nos tin prepara caba. Pa awor aki mi por a bisa loke ta e estrategia ta cu nos ta focus hopi pa nos dam y rooinan cu ta esnan principal ta na ordo pa asina e fluho di awa por pasa bai dam y of pasa bai laman. Tambe e parti di akohida si ta nesesario, ku ta e parti di opvang. I tambe ku nos lo sigui duna informashon na komunidat kon pa nan sigui prepará nan mes. Manera ku nos sa awor aki e no ta un orkan, ke men no mester tenta pániko, si e ta un pal di awaseru, anto un pal di awaseru nos mester tòg ta prepará p'e. Huntu ku mi tin diferente otro kolega ku tambe ta den e parti di preparashon pa mañan ku Dios ke. Awor ki mi aprovechá pa duna palabra na mi kolega Melvin Netty pa asina e por duna mas informashon pa loke ta e meldkamer. Sí, nos tin tambe di parti di Kuerpo Polisial, nos tin Melvin Santiago Bo tambe lo bai duna informashon prinsipalmente pa loke ta trata meldkamer i e parti ku ta konsiderá kuerpo polisial. Bon tardi miembronan di prensa, bon tardi na pueblo boneriano tambe. Di parti di kuerpo polisial nos tambe ta den full preparashon pa ku e situashon di wer ku ta menasando. Nos ta haciendo internamente preparacionnan tambe, di moda cu como cuerpo nos ta cla para pa duna asistencia necesario na momento cu esaki ta necesario. Un suplica si nos kier haci na na pueblo, mirando cu nos ta e meldkamer di cuerpo policial, eynan mayoria bia e meldingnan ta drenta. Petishonnan pa yudansa ta drenta via di nos meldkamer i nos kier hasi un súplika durante ku bo yama duna bo informashon mas konkreto posibel i kontestá preguntanan ku wòrdu hasí sobre esei di moda ku por hasi un inschatting kon urgente bo bo mester di yudansa i di moda ku nos por prioritá e asistensianan tambe pa tantu brandweer, ambulans i polis mes i tambe pa loke ta trata e órden públiko. Nos ta supliká pasobra durante situashonnan asina aki tin áreanan ku lo bai wòrdu será, por ehèmpel kayanan i hopi bia nos ta mira ku malekon dor di mal tempu ku laman ta bira altu, kayanan ta wòrdu será pa evitá ku hendenan ta bai hinka nan mes den den problema, krea mas situashonnan di problema ku tin kaba. Pues nos ta pidi pa respetá e e situashonnan ei i sigui ordennan ku tin, sigui instrukshonnan ku tin, ta bai tin sufisiente informashon kon pa atendé ku eseinan, pa sigui tur e ordennan ku tin den kuadro di e orden e orden públiko. I hopi importante ta kòrda nota e numbernan ku por yama, eseinan nos ta bai publiká tur e numbernan, yama, duna bo informashon mas konkreto posibel, di moda ku por duna bo e asistensia nesesario i tene sigur un tiki pasenshi pasobra tur e dienstenan ta bai ta hopi okupá ku dunamentu di asistensia, ta bai ta tin ku prioritá sierto asistensianan. I hopi bia tur asistencia, tur persona ta haña ku su situacion ta mas urgente ku esun di otro, pero a base di análisisnan ku nos ta hasi, ora nos por prioritá asistencianan wak kua i unda mester ta ku mas urgente, ku mas urgencia, di moda ku tur hende por haña yudansa i nos ta hasi nos best, máximo esfuerso pa duna asistencianan i purba mantené e orden públiko tambe mas mihó posibel. Danki. Danki, señor Santiago. Nos kier a yama tòg nos hefe di haf tambe, ku ta señor Gunther Flanagan, pa e tòg touch e parti pa loke ta trata boto chikí, yate i probablemente un barku di turista. Bon tardi tur presente, bon tardi mi hende di prensa, bon tardi pueblo di Boneiru. Mi nomber ta Gunther van Hien, havenmeester di Boneiru. Nos tin ta serka basta dia kaba ta bezig ta monitor e tempu. Nos ta purba manera Gezag a bisa kaba trese informashonnan mas korekto i kada biaha mas Al dato, nos no ta kore bisa di biaha kiko presis lo bai pasa pasobra esaki ta un kos ku ta build up i ku transkurso di tempu e por upgrade òf downgrade su mes. Loke ku nos sa pa parti di lamá ta ku e ta bai pasa sùit di Boneiru. Tur kos, tur tempu malu ku pasa sùit di Boneiru tin konsekuensianan pa kosta, esei nos sa. Den e parti ei una bes ku nos a haña sa ku e ta bai pasa sùit, Aunke ke no ta un tormenta ainda, e lo trese lamannan brutu. Lamannan sufisiente brutu ku nos ta konsehá pa tur hende no subi lamá den e tempunan, den e dianan aki, foral despues di mañan merdia bai ariba, wara te situashon kambia pa subi lamá. No di biaha tampoko, pasobra e tempu por para i e tempu por baha bin bek abou, dus ta dura at least un 48 pa bo si bo tin gana di subi lamá atrobe. Tur boto chikitu di mes nos a menshoná pa esunnan ku por sa ka djawo kaba pa stashoná nan mes boto pa e for bini na nan kas òf riba un tereno, nos ta konsehá esaki i di mes nos ta konsehá esunnan ku no por serka nan pa bai marinanan. Gezaghebber a manda un karta pa tur e marinanan pa pidi kolaborashon, esaki nos ta hasi tur aña. Dus di e marinanan tin kolaborashon, pero si nos tin ku bisa ku ora ku e tempu pasa, ta den bo man pa bai bèk na unda ku bo ligplaats ta i no keda den marina, pasobra ora e marina si por trese charges pa bo. Dus un, dos, tres dia ta kolaborashon, pero no por keda simannan largu, logis. For de rest nos por bisa ku e tempu ku nos ta expect riba lamá lo kuminsá yega despues di mèrdia, dus lamá bo por Kuminsá sinti ku e lamá ta birando mas brutu mañan despues mèrdia, dus nos ta konsehá pa tur hende ta promé ku mèrdia kaba den marina. Anto bra for de rest di parti waf nos tin un barko si mañan den den waf. Nos tin kontakto estrecho ku e kapitan, soiso e ta bai sali tres or, ta sufisiente tempu ku promé ku e tempu malu yega. Tempu malu yega ocho or, dus e lo sali bai. Si tin kambio den esei, di mes e kapitan tambe ta bezig ta volg e tempu, anto ora e lo disidí di sali mas trimpan, e lo hasi esaki debidamente, anto nos lo komuniká esaki. Loke tambe nos kier enfatisá ku lamat lo ta brutu, posibel i no aki nan si nos tin ku hasi un atvertensia pa no bai rekreá bo mes despues di mèrdia pa atardi mañan, no bai landra, no bai dive, tene bo mes safe pasobra lamat ta bai ta sufisiente brutu ku bo lo hinka bo mes den problema na unda ku nos tin ku bai saka diferente mobilidat pa bai sin ku tin nesesario pa bai wak kiko nos por hasi pa yuda un reskate of so. Dus esei nos ta enfasetsa riba dje, nos ke atvertí esei. Voor de rest, gezaghebber a menshoná mayoria parti kaba i si tin pregunta nos ta aki pa kontestá nan. Masha danki. Danki, señor Kennedy. Nos ta bai pasa pa e parti di pregunta. Si gezag no tin nada ora ku nan. Sí, ta tin un. Ta tin un punto ku mi ta keda tòg pidi tur esunnan ku ta den konstrukshon. Nos tin diferente konstrukshon ta tumando lugá, apartement, kas, etsetera. I semper kaminda ta konstruí tin hopi material ku ta riba e tereno. Awor e materialnan por ta plachi, por ta di palo, por ta betonpleks, por ta zink, por ta aluminium, etcetera, pa unu sòru pa e kosnan aki wòrdu bon mará i protehá, wardá, pa durante di e mal tempunan no bula bai ku e forsa di bientu. Pasobra esei tambe por okashoná problema. Soportá den un bario tin kuater kas ta konstruyendo I un plachi por bula bai krea problema pa hopi otro famia. E plachi ei por pega tambe den wai koriente ku ta trese òf pega den wai koriente ku trese kortsluit etsetera ku henter henter e bario ta sin koriente. Entonces nos ke hasi un apelashon tambe òf un suplika riba tur esunnan ku ta konstruí kas na e momento òf edifisio na e momento aki pa warda e materialnan di tal forma ku nan no ta bula bai ku bientu fuerte. Esei ta un punto. Di dos punto tambe ku mi a luida di menshoná ta esunnan tambe por ehèmpel ku ke bai laga bisa disidí di bai Klein Bonaire òf otro parti di Boneiru bai ku fakansi bai kamper etcetera ku ta preferibel tambe nan ta na nan kas pasobra no tin espasio i tempu pa bo bai wak riba e isla unda tin hende ta kampa. Dus preferibel den e periodo aki no mester tin kampamentu. Esei ta dos puntonan ku mi ta keda agrega. Danki Gezag. Prensa por hasi pregunta. Djis identifiká bo mes di kua medio di komunikashon bo ta i hasi bo pregunta. Pa ken mi por pasa e palabra? Meneer? Sí. John. Je zei tijdens je speech van Blijf thuis, ga niet rondrijden. Maar blijft alles open in Kralendijk morgenavond? Mag dat of gaat alles gewoon dicht? Kijk, morgenochtend hebben we een, een, weer een persconferentie ingepland. En dan gaan we precies beslissen van wat we iedereen gaan adviseren. Dus op dit moment durven we daarover geen uitspraken te doen. Dezelfde geldt ook of de scholen hun schooldeuren moeten sluiten aanstaande donderdag. De kans bestaat dat we advies gaan uitbrengen dat alle zeg maar, winkels et cetera de deuren moeten sluiten, juist in het kader van veiligheid. Heeft u nog een vraag? Nee? Giovanni. Gezaghebber bisa un rati, por ehèmpel, diferente hendenan no mag bai duik, hendenan no mag bai kite. Naturalmente mayoria di hendenan ta turista. Hendenan kisas no ta mirando den televishon awor. Ki tin un manera ku tòg gobièrnu di Boneiru hasi pa pone nan na altura di e konsehonan aki? Sí, pa medio di. Di pone un manera. Sí, asina aki ku nos tin nos toeristenbureau. Via toeristenbureau nos ta laga nan komuniká ku tur nos tour operatornan, hotelnan, etcetera pa por duna informashon na e turistanan ku tin. Tin mas pregunta? Meneer? Mi kier hasi un pregunta, mi ta Darwin Bornschot di Life 99. E kasnan ku tin na entrada di Rincon, A tene kuenta ku nan situashon pasobra a kuminsá yena tera pero no a kaba e trabou. Anto tin siudadanonan ta hasiendo pregunta riba Facebook kon ta pará ku e kasnan delikado na entrada di Rincon. Kasnan na entrada, lei asina aki, laga nos no bai riba spesífiko riba kasnan na entrada di Rincon, pero si en general mi kere. Nos tin komo team nos sa di adrèsnan ku a vulnerabel. Pa ki tipo di kalamidat ku por tin. I esei nos tin na bista i huntu ku nos team nos ta pak op loke ta nesesario pa por aliviá un situashon òf pa konsehá esnan ku ta biba na e adrèsnan vulnerabel aki. Esei ta algu konosí ku nos i nos radonan tambe ta yega si ta nesesario. Mi tin un pregunta mas pa loke ta trata e aktividat Serie del Caribe. Futbol, kiko ta bai sosodé ku esaki? Softball tambe? Pony League. Konje bòl. Mirando ku e mirando ku e aktividat, lo por tin aktividatnan ku a tuma lugá, ku ta gepland pa tuma lugá, planeá pa mañan òf awe mañan i djaweps. Manera gezaghebber a indiká, mirando e tempu ku nos ta spera, e no ta konsehabel ku tin un aktividat asina a tuma lugá, pero esei tambe parti di un desishon ku EBT lo tuma i tambe pero ya kaba nos a tuma kontakto ku esnan konserní pa tur e aktividatnan ku tin na Boneiru pa evaluá i ku nan i konsehá nan en hoeverre bo ta mantené bo aktividat mirando ku e tempu na kaminda. Bo ta e kos mas prinsipal ta safety. Anto si un tin un kantidat di awa ku nos ta spera ku lo bai kai òf ku nos ta ferwagt ku lo bai kai, si bo sa ku ta bai kai por lo ménos dies sèntimeter di awa, bo no laga un hende bai hunga, i foral hóbennan chikitu bai hunga beisbòl, pasobra no ta solamente ora ei nan por haña un bala por slip dal nan, pero nan tambe ta slip riba e veld hasi daño na nan propio kurpa, nan parti físiko. Dus tur kos ku por hasi daño na kurpa di hende pa motibu di e situashon ku nos ta bai drenta aki, nos ta bisa safety first, para kos. Pasobra e por ta lamentabel, sí, pero bo tin ku par'é. Pasobra na mi aparecer i na nos aparecer, hende nos ta na promé lugá i nos mester kuida nan. Si nan mes, por ehèmpel, no ta dispuesto òf no ke kuida nan mes optimalmente, pero nos tin komo esunnan ku ta representá e isla si e pleno obligashon di hasi esei. E parti, sí, e parti aviashon, esei tambe lo bisa algu di dje mañana meinta òf segun e tempu a sigui bai ora ku e situashon a mas serka lo bisa ya, por ehèmpel lo sera aeropuerto òf kon esei ta e parti? Ok, hopi bon pregunta. Nos tambe tin e kontakto ku esnan di airport. Ta un responsabilidat di e dirigente di airport mes. Ya kaba na airport tambe mirando ku normalmente ora awa kai, awa ta drenta den e aankomsthal. Ya kaba nan ta hasiendo e preparashonnan ku saki santu etcetera pa evitá ku awa ta drenta den e den aankomsthal. Pero si e gerensia haña ku epa e asuntu aki pa siguridat di nan klientenan, e pasaheronan ta bini den problema, lo nan lo opta e momento ei pa bisa ku ta sera airport. Tin mas pregunta, Giovanni? Nog un pregunta mas. Sa ka por bisa bo rate ku kasanan na parti sùit di Boneiru tin hopi chèns di por wòrdu inundá, laga nos e mes, pero sin embargo nos sa di eksperensia ku Na Malecon aki tambe sa tin basta problema, sin embargo no tende nada di kinan lo tin ku hasi òf kon esaki lo tin. Ma e e. E mensahe ku nos ke duna ta tur hende mester, tur hende sea na kosta òf no na kosta, mester tuma e medidanan ku nan ta kere apropiá. P'esei nos a sali bisa tambe, tur hende tin un responsabilidat propio. I men si bo ta konstatá ku na e área di Malekon tambe bo tin ku hasi sierto ehersisionan pa evitá ku daño lo ser hasí òf pa ola òf pa awaseru òf pa bientu, hasié. Men di pasobra un gobièrnu no por kana pasa tur kas, kas, kas pa evitá ku algu lo bai robes. Nos tur ta ko-responsabel pa tin un mihó Boneiru. Ta p'esei nos apelashon riba henter e komunidat ta ban hasi lokual ku nos ta kere ku nos mester hasi pa evitá ku un òf mas hende lo bira víktima. Um, this is the time of the week actually when the storm is coming that the container ships arrive and bring supplies for the grocery stores, etc. And people will need them. If we are hit badly, will the container ships be allowed to come in? Sí, havenmeester. Havenmeester. Bo ta kontestá? Yes, regarding container ship, well, we've been in touch with local providers to see where are they going to be taking shelter. The issue is not what we see at the moment is that the weather will move quickly. So Thursday will subside already. However, it will be in Curacao at the time. So we are monitoring what will Curacao do. Will they close their port or stay open? And we are just now waiting patiently to see what Curacao will do. If as soon as they open, they can start moving containers again on Thursday or Friday or probably Saturday and Sunday. So they are always allowed if it's in the window of the margin of operation, they are always allowed to moor at our pier. Tin mas pregunta? Sí, Ruth? Mi ke sa e parti di shelter kon ta ku e parti di shelter nan ban bisa ora ku nan ku si personanan ku no por keda mas den kas anto ku nan tin bai implementi na unda dos ta e e lugar nan ku nan tin bai keda e e shelter nan. Bon, hopi bon pregunta. Pa mi splika asina aki. Shelter ta Ta un palabra ku hopi hende ta usa sin para ketu kiko ta nifiká. Promé ku un kalamidat yega òf yega Boneiru, un mal tempu yega Boneiru i tin hende ku no por keda kas, nos no papia di shelter. A mi splika bo tin kuater grado di loke ta opvang. Bo tin e promé ku bo tin un schuilplaats ku bo por brinda lugá kaminda por skonde. E di dos ta ku na momento ku bo haña bo ku un kalamidat, bo haña bo ku un transit lokatie ku mayoria hende yega einan, anto ei bo ta distribuí otro hendenan pa bai opvang. E di tres ta e ora di opvang ku ta hopi bia ku ta un akohida pa un te ku tres dia máksimo. Anto si ta despues di tres dia ainda e situashon asina ferfelu riba e isla, e ora bo papia di shelter, e ora bo papia di kuater dia pa un siman. Den kada di e kuater nivelnan aki di akohida, bo tin sierto responsabilidat komo siudadano i bo tin sierto responsabilidat komo gobièrnu. Pa ora aki, pa esnan ku na momentu ku mañana no por keda, òf ta mester e promé opvang ta bo propio kas. Si bo no por keda einan, akonsehá wak serka famia, ruman, tanta, tio, besiña si por keda. Si dado kaso no por keda, e ora ei nos tin schuilplaatsen, ku men kaminda bo por skonde pa durante di e mal tempu. Mi ke enfatisá si ku ora ta schuilplaatsen ta un lugá ku abo por ta i mas hende ta keda, no ta kaminda ku tin un trahadó di gobièrnu lo ta presente. Esei ta un schuilplaats si ta. I nos ta indiká den transkurso di mañan mainta kua kua nan ta. Nos tin basta un dos, pero dependé tambe di e tipo di kalamidat, manera por ehèmpel si ta un mal tempu ku hopi awa, ku hopi bientu, ora nos ta indiká kua di nan e ta bira. Pasobra por ehèmpel si nos sa ku e e mal tempu ta pasa parti sùit, anto bo a mester si tin un un shelter òf un opvang. Na Sal Company e ora ei bo sa bo no pone un hende einan. Dus e ora ei mañan ku segun awe tardi, awe nochi nos ta haña mas informashon kon e mal tempu desaroyá. E ora ei nos sa kita kua kua ta e schuilplaatsnan ku nos a bai pone disponibel pa hende por mèldu i pa nan por bai na dje. Tin mas pregunta di parti prensa? Ok, pero mi ta kere ta komprendibel, entonces mi ta pasa palabra, último palabra na Gezag. Sí, un hopi importante. Nos ke hasi un apelashon riba prensa pa prensa yuda nos pa e informashon aki yega serka nos komunidat. Nos a tende aki aya den komunidat ku falta informashon, falta informashon. Nos a saka ayera un komunikado di prensa ayera tardi pa asina duna atenshon na e tópiko aki. Awor aki nos a tene e reda di prensa, pero nos no a yega ainda, laga bisa ku bisa 99% di nos komunidat ta na altura kiko ta pasando i kua ta e medidanan ku nan por tuma pa evitá un desgrasia òf un hende bira víktima. Dus si prensa tambe por duna atenshon na e kontenido di nos reda di prensa awenochi i ripití esaki algun biaha, esaki lo yuda nos pa evitá ku kosnan por bai den un direkshon ku nos no ta deseá. Dus esaki ta mi un petishon na prensa, yuda nos pa e informashon yega. Naturalmente rondó di nos tambe tin otro persona, instansianan, gobernante òf gobernashonnan etcetera ku tambe ta duna informashon pa boso por hasi uso di tur e fuentenan ei. Esei ta libertat di kada siudadano. Pero nos a purba di sòru pa e liña ku nos ta sigui ta esun ku nos ta haña di KNMI. E liña ei pa nos ta e liña ku nos ta sigui. Anto nos ta konfia den e liña ei i nos ta bisa tambe ku nos sistema ku nos ta e kaminda ku nos ta kana na nos apareser nos ta hasiendo e kaminda mas kla ku ta posibel, obyektivo ku ta posibel pa asina informashon yega na nos siudadanonan. Nos no ke krea pániko. Loke ku nos ke hasi ta pa e hende ta konsiente. Pues, e hende mester ta konsiente kiko ta bai pasa, kiko e lo por hasi, serka ken i kua instansia e mester akudí pa asina e haña, si ta nesesario, e ayudo ku e meresé. Pues esei ta nos ke focus riba dje. Danki na nos gezaghebber interino, danki na e profesionalnan ku tabata huntu ku nos tambe. Danki na algun miembro di prensa ku tabata presente i danki na tur ku a sigui nos pa un rueda di prensa mañan djesunor, mas tardá, nos lo manda un invitashon sigur si bo ta pasá. Pasa un felis tardi.